Maya pa oras, labot ka pampangan. May malengki kayong misis kanina niya, may ka oras kung dita ka gawa kong video. Iting kaya katamong kadwandalan labing adwang Tagalugan video, ne? Dakala salamat kaya katamong contributor, Ram Enriquez Diab. Salamat kaya ka Ram, ne? Pag-umpisan ko ne, ing mumunan dili, pahirapan. Pahirapan Tagalugan niya, mas manayon niya, kayang kapampangan, ing pasakitan. Eh? Inututok kaya balo nung pirake na nga mano, nung mga nano, pisabihan tayo na, yung manong baluktot. Yung baluktot, agpangkang ram, Tagalugan niya. Yung katulid ng mas manayon kayang kapampangan, kibit, o kaya kubit. Eh? Yung tutuki, yung manong mepaltus, yung katulid ng mas manayon kayang kapampangan, may malintusan. Yung kapat, yung manong kabuhayan, Tagalugan niya kabuhayan. At yung mas manayon katulid kayang kapampangan, kabiyayan. Yung kalima, Tagalugan niya naman, yung manong mangarap. Yung katulid ng mas manayon kayang kapampangan, maninap. Yung kanam, no ko rin yung mga linap pag kaya kayong aeroplano, yung manong linap pag Tagalugan niya yan. Yung mas manayon ng katulid kayang kapampangan, digpa. No ko rin kawari maglagi ngayon niya, yung manong maglagi, Tagalugan niya. Yung katulid ng mas manayon kayang kapampangan, magdaton no kaya maraton. Ining kawalo, binang makarine tamo, nung tayo balo hindi kayang kapampangan, yung manong daga. Tayo balo kayang kapampangan ng daga? Dagis tayo balo? Makarine, eh. Sige, patsya kapampangan tamo, ipangapampangan tamo. Hindi kaya katamo nga anak, hindi kaya katanga po, tala pa nagalugan. Pangapampangan tala. Salamat, Luid, tamungan.